Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Sahabat sehat, batuk pada masa pandemi ini sering membuat orang jadi galau atau gelisah. Untuk itu, pada episode kali ini akan kita sampaikan etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Semoga bermanfaat. Sahabat sehat, waspada, batuk cepat menular. Hal ini dikarenakan batuk disebabkan oleh virus, alergi, bakteri, dan polusi. Hati-hati, virus mudah menyebar di udara dingin. Batuk menular dengan cepat sekali karena virusnya bisa pindah hingga jarak 8 meter dan bertahan 24 jam. Kecepatan partikel air yang keluar saat batuk sekitar 80 km per jam. Marilah kita simak etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yang pertama, apabila kita tidak memakai masker, maka tutupi mulut dan hidung. Gunakan tisu atau siku bagian dalam dan jangan tutupi dengan telapak tangan. Etika yang kedua yaitu bersihkan kontaminasi. Buang tisu dan bersihkan benda yang tercemar percikan bersin atau batuk ke tempat sampah. Yang ketiga, cuci tangan. Lebih sering cuci tangan dengan sabun atau air mengalir selama minimal 20 detik. Sahabat sehat juga bisa menyimak video kami tentang bagaimana cara cuci tangan yang baik dan benar. Sahabat sehat, cuci tangan pakai sabun terbukti efektif bunuh virus COVID-19. Yang keempat, jangan sentuh wajah. Tangan dapat membawa virus dan masuk melalui mata, hidung, dan mulut. Stop sentuh mata, hidung, dan mulut. Karena mata, hidung, dan mulut adalah pintu masuk virus corona COVID-19 ke tubuh kita. Kita sering tidak sadar menyentuh mata, hidung, dan bibir dengan tangan kita. Stop kebiasaan itu. Jangan lupa untuk selalu meningkatkan imun tubuh kita. Semoga kita selalu sehat dan selamat. Terima kasih sudah menyimak video singkat kami tentang etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Sahabat sehat, jangan lupa untuk selalu konsultasi dokter. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.